Legitimate indigenous people iti Kabugaw Ilocos ti dinanon ken pinaragsak ti maysa grupo ti fraternity, mabayan ti maysa gift giving at iti detalye. May-maysan ni Nana Faustina agbibiyag iti barangay Nagsingkawan, Kabugaw, Ilocos Sur. Saanen dayto ang makatrabaho ken tilangin sang kabasit ang masapulan ti panagrami ti labbat ti pagapkapuan ti gatang natikanen na. Lagak ti labba, ilako kadagiti panak mo lagag-laglaga. Ngemitay bigat, napalaos si panagyaman ni Nana Faustina gaputa may sa isuna kadagiti naipayan ti regalo manipo ti Alpha Phi Omega. Dagiti indigenous people iti lugar ti kangran na beneficiary dayto ng aktibidad. Dahito pa yung aming nga barangay, aduti ko dito, iti kita natives, kita kakapsat na yung ating Indians nga ita dito boundary ti Ilocos Sur kan Abra. Paset dayto tagtultuloy pa nata ti grupo amang ipaitiragsak ken tulong ng runa ita Paskwa. Nakaugalyan pa yung celebrate anniversary da kadwa dagiti marigrigat nga umili ti probinsya. Kung maitad tayo mat, dahil isang kabasit nga tulong tayo, kadagiti kakapsat tayo nga nang runa nga agkasapulan. Dayawan mit dayto aganwa ti grupo ti barangay chairman ti Nagsingkawan. Dakkel nga minatulong daytoy kadagiti bumarangay nang runa kadagiti natatainganin na saan na makabael nga agsapol. Pagyamanan nila ang tinted ti apo nga regalo mi. Kada ito yung barangay ta adu ngamin dagiti kwa pada nga marigrigat. Mark Masudog, nakatutok 24 oras, Ilocano.